신다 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 vulva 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 grár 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 þunnt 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 skjaldbaka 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 par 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 ömmu athuga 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 glóm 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 nautakjöt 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 synda synda vöðva vöðva grár grár þunnt þunnt skjaldbaka skjaldbaka par par ömmu ömmu athuga athuga glóm glóm nautakjöt nautakjöt dýrst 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 svín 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 hjálp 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 einsog einsog einsog
eins og svangur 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 slökkviliðsmaður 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 rétt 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 reyna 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 reyður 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 fljótur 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 dýrst dýrst svín svín hjálp hjálp Einsog Svangur Svangur Slökkviliðsmaður Slökkviliðsmaður Rétt Rétt Reyna. Reyna. Reyður. Reyður. Fljótur. Fljótur. Langt. Langt. Langt langt svarað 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 fótur fótur Fótur. Fótur. Kaldur. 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 Hratt. Hratt. Hratt hratt sjá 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 steikja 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 bitur bitur
Betur. Betur. Bursta. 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 Mála. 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 Langt. Langt. Svaraðu. Svaraðu. Fótur. Fótur. Kaldur. Kaldur. Hratt. Hratt. Sjá. Sjá. Steikja. Steikja. Bitur. Bitur. Bursta. Bursta. Mála. Mála. Mjólk. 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 Kvöldmatur. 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 Telja. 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 Hæð. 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 Móðir. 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 Yfir. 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 Minni. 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 Binda. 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 Gott. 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 Fjölskylda. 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 Mjólk. Mjólk. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Telja.
Telja. Hæð. Hæð. Móðir. Móðir. Yfir. Yfir. Minni. Minni. Binda. Binda. Gott. Gott. Fjölskylda. Fjölskylda. Hestur. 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 Mikið. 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 Ljón. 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 Hringur. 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 Brú. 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 Áætlun. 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 Njóta. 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 Líkami. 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 Starf. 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 Keira. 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 Hestur. Hestur. Mikið. Mikið. Ljón. Ljón. Hringur. Hringur. Brú. Brú. Áætlun. Áætlun. Njóta. Njóta. Líkami. Líkami. Starf. Starf. Keyra. Keyra.
Hattur. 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 Neðst. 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 Drykkur. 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 Auga. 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 Vatn. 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 Maga. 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 Lifa. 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 Bros. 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 Dýragarðinum. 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 Klukka. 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 Hattur. Hattur. Neðst. Neðst. Drykkur. Drykkur. Auga. Auga. Vatn. Vatn. Maga. Maga. Lifa. Lifa. Bros. Bros. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Klukka. Klukka. Stígvél. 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 Stöðva. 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 Með. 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 Sykur. Sykur. Sykur.
Sykur. Sokkar. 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 Brjósti. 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 Segðu. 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 Högg. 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 Sitja. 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 Falla. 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 Stígvél. Stígvél. Stöðva. Stöðva. Með. Með. Sykur. Sykur. Sokkar. Sokkar. Brjósti. Brjósti. Segðu. Segðu. Högg. Högg. Sitja. Sitja. Falla. Falla. Fylgja. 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 Epli. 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 Snákur. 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 Lof. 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 Franka. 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 Á. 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 Vía. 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 Grípa. Grípa.
Крипа. Крипа. Хлюста. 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 Фингур. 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 Фильтя. Фильтя. Эпли. Эпли. Snákur. Snákur. Lof. Lof. Frænka. Frænka. Á. Á. Vé. Vé. Grípa. Grípa. Hlusta. Hlusta. Fingur. Fingur. Höggva. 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 Först. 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 Fau. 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 Yfirmaður. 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 Brauð. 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 Lexía. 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 Etja. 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 Ungfrú. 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 Plak. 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 Bjóða. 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 Höggva. Höggva. Fest. Fest. Fá.
Fá. Yfirmaður. Yfirmaður. Brauð. Brauð. Lexía. Lexía. Etja. Etja. Ungfrú. Ungfrú. Plak. Plak. Bjóða. Bjóða. Sætur. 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 Póstur. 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 Veikur. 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 Benda. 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 Rannsók. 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 Blása. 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 Fjólublátt. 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 Ótti. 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 Leika. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Sætur. Sætur. Póstur. Póstur. Veikur. Veikur. Benda. Benda. Rannsók. Rannsók. Blása. Blása. Fjólublátt. Fjólublátt. Ótti. Ótti. Leika. Leika. Reyðu fé. Reyðu fé.
Foreldrar. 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 Hringja. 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 Koma. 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 Skifta um. Skifta um. Skifta um. Skifta um. Morgunmat. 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 Umferð. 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 Dapur. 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 Skór. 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 Kalt. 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 Gelta. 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 Foreldrar. Foreldrar. Hringja. Hringja. Koma. Koma. Skipta um. Skipta um. Morgunmat. Morgunmat. Umferð. Umferð. Dapur. Dapur. Skór. Skór. Kalt. Kalt. Gelta. Gelta. Borga. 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 Grænmeti. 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 Nomme. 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 Heimsækja. Heimsækja. Heimsækja.
Heimsækja. Diskur. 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 Fátækur. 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 Giftast. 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 Aftur. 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 Óhreint. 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 Próf. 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 Borga. Borga. Grænmeti. Grænmeti. Nammi. Nammi. Heimsækja. Heimsækja. Diskur. Diskur. Fátækur. Fátækur. Giftast. Giftast. Aftur. Aftur. Óhreint. Óhreint. Próf. Próf. Blár. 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 Hrísgrjón. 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 Ljúga. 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 Áður. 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 Fíl. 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 Brut. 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 Gult. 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 Pito. Pito.
Pítu. Pítu. Skera. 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 Falleg. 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 Blár. Blár. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Ljúga. Ljúga. Áður. Áður. Fíl. Fíl. Brútt. Brútt. Gult. Gult. Pítu. Pítu. Skera. Skera. Falleg. Falleg. Stór. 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 Fein. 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 Hoppa. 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 Fjarverandi. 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 Hrópa. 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 Örn. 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 I. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Skæri. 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 Þyrstur. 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 Stór. Stór. Fein. Fein. Hoppa.
Hoppa. Fjarverandi. Fjarverandi. Hrópa. Hrópa. Örn. Örn. Í horfa á horfa á skæri skæri þyrstur þyrstur Fyrirgefðu. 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 Pólu. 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 Hreinsa. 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 Skref. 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 Tvöl. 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 Leyndarmál. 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 Læra. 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 Sjóða. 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 Lágt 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 fyrirgefðu fyrirgefðu pólu pólu Hreinsa. Hreinsa. Skref. Skref. Tvöl. Tvöl. Leyndarmál. Leyndarmál. Læra. Læra. Sjóða. Sjóða. Lágt. Lágt.
Íþrótt. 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 Lifandi. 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 Fiðrildi. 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 Verksmiðju. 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 Föt. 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 Krít. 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 Ást. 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 Lím. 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 Stutt. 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 Badminton. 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 Íþrótt. Íþrótt. Lifandi. Lifandi. Fiðrildi. Fiðrildi. Verksmiðju. Verksmiðju. Föt. Föt. Krít. Krít. Ást. Ást. Lím. Lím. Stutt. Stutt. Badminton. Badminton. Tannlæknir. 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 Stort. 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 Atkvæði. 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 Frábært. Frábært. Frábært.
Frábært. Hafa. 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 Máltíð. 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 Önd. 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 Flugdreka. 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 Læsa. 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 Kartöflu. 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 Tannlæknir. Tannlæknir. Stórt. Stórt. Atkvæði. Atkvæði. Frábært. Frábært. Hafa. Hafa. Máltíð. Máltíð. Önd. Önd. Flugdreka. Flugdreka. Læsa. Læsa. Kartöflu. Kartöflu. Hádegismatur. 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 Þörf. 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 Verður. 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 Tönn. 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 Öxl. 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 Lítill. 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 Pennaveski. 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 Skilja. Skilja.
Skilja. Skilja. Teningar. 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 Minnisbók. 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 Hádegismatur. Hádegismatur. Þörf. Þörf. Vörður. Vörður. Tönn. Tönn. Öxl. Öxl. Lítill. Lítill. Pennaveski. Pennaveski. Skilja. Skilja. Teningar. Teningar. Minnisbók. Minnisbók. Dóttir. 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 Klæðast. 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 Blæs. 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 Glíantur. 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 Nú. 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 Lesa. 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 Gafall. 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 Björn. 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 Skirtu. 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 Sína. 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 Dóttir. Dóttir. Klæðast. Klæðast. Blæs.
Blæs. Glíantur. Glíantur. Nú. Nú. Lesa. Lesa. Gafall. Gafall. Björn. Björn. Skyrtu. Skyrtu. Sína. Sína. Sulta. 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 Dyrnar. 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 Áhyggjur. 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 Sterkur. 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 Læknir. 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 Strönd. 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 Nemandi. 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 Blóð. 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 Auðvelt. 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 Bók. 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 Sulta. Sulta. Dyrnar. Dyrnar. Áhyggjur. Áhyggjur. Sterkur. Sterkur. Læknir. Læknir. Strönd. Strönd. Nemandi. Nemandi. Blóð. Blóð. Auðvelt. Auðvelt. Bók. Bók.
Buxur. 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 Þykkt. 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 Mark. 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 Ljótt. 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 Erfitt. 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 Skrifborð. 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 Manna. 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 Út. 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 Elda. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Buxur. Buxur. Þykkt. Þykkt. Mark. Mark. Ljótt. Ljótt. Erfitt. Erfitt. Skrifborð. Skrifborð. Manna. Manna. Út. Út. Elda. Elda. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Armur. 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 Ferðast. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Ódýr. Ódýr. Ódýr.
Ódýr. Blautur. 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 Hundur. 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 Húð. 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 Vilt. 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 Skófur. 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 Kennari. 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 Armur. Armur. Ferðast. Ferðast. Á bak við. Á bak við. Ódýr. Ódýr. Blautur. Blautur. Hundur. Hundur. Húð. Húð. Vilt. Vilt. Skófur. Skófur. Kennari. Kennari. Tvo. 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 Kenna. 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 Bæði. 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 Veit. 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 Froskur. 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 Hugsa. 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 Ýta. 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 Eftir. Eftir.
Eftir. Eftir. Takk. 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 Hata. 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 Two. Two. Kenna. Kenna. Bæði. Bæði. Veit. Veit. Froskur. Froskur. Hugsa. Hugsa. Íta. Íta. Eftir. Eftir. Takk. Takk. Hata. Hata. Hætt. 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 Matur. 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 Fiskur. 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 Stjóri. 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 Von. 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 Niður. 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 Litur. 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 Súr. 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 Stól. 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 Sapna. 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 Hætt. Hætt. Matur. Matur. Fiskur.
Fiskur. Stjóri. Stjóri. Von. Von. Niður. Niður. Litur. Litur. Súr. Súr. Stól. Stól. Safna. Safna. Kvenkyns. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Tala. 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 Selja. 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 Gera. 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 Jakka. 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 Möyr. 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 Gekk. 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 Taska. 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 Draga. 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 Kvenkyns. Kvenkyns. Líta út. Líta út. Tala. Tala. Selja. Selja. Gera. Gera. Jakka. Jakka. Möyr. Möyr. Gekk. Gekk. Taska. Taska. Draga. Draga.
Kvíld. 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 Hægur. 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 Íkring. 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 Nota. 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 Turn. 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 Stige. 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 Tilstaðar. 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 Kjúklingur. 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 Skáldsaga. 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 Garður. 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 Kvíld. Kvíld. Hægur. Hægur. Íkring. Íkring. Nota. Nota. Turn. Turn. Stigi. Stigi. Tilstaðar. Tilstaðar. Kjúklingur. Kjúklingur. Skáldsaga. Skáldsaga. Garður. Garður. Veiði. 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 Grænn. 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 Skrifa. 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 Háls. Háls. Háls.
Háls. Afsökun. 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 Snúa. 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 Bein. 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 Halda. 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 Syngja. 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 Standa. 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 Veiði. Veiði. Grænn. Grænn. Skrifa. Skrifa. Háls. Háls. Afsökun. Afsökun. Snúa. Snúa. Bein. Bein. Halda. Halda. Syngja. Syngja. Standa. Standa. Hönd. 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 Dalur. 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 Illa. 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 Samloka. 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 Hár. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Finna. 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 Teikna. Teikna.
Tekna. Tekna. Fullur. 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 Hreint. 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 Hönd. Hönd. Dalur. Dalur. Illa. Illa. Samloka. Samloka. Hár. Hár. Aftur á bak. Aftur á bak. Finna. Finna. Teikna. Teikna. Fullur. Fullur. Hreint. Hreint. Ganga. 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 Faðir. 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 Geva. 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 Deja. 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 Grauta. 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 Seia. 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 Þurrt. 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 Stolt. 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 Taka. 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 Drepa. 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 Ganga. Ganga. Faðir. Faðir. Gefa.
Gefa. Deyja. Deyja. Gráta. Gráta. Segja. Segja. Þurrt. Þurrt. Stolt. Stolt. Taka. Taka. Drepa. Drepa. Senda. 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 Tá. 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 Strokleður. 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 Mynd. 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 Välja. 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 Drömmer. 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 Svínakjöt. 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 Sprengju. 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 Lána. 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 Fangelsi. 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 Senda. Senda. Tá. Tá. Strokleður. Strokleður. Mynd. Mynd. Välja. Välja. Drömmer. Drömmer. Svínakjöt. Svínakjöt. Sprengju. Sprengju. Lána. Lána. Fangelsi. Fangelsi.
Nef. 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 Skýjað. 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 Era. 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 Fara. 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 Sonur. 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 Skilaboð. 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 Ungur. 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 Thans. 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 Breiting. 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 Antlit. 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 Nef. Nef. Skýjað. Skýjað. Era. Era. Fara. Fara. Sonur. Sonur. Skilaboð. Skilaboð. Ungur. Ungur. Þans. Þans. Breyting. Breyting. Andlit. Andlit. Vaxa. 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 Brjóta. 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 Refur. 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 Slæmt. Slæmt. Slæmt.
Slæmt. Olboa. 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 Hlátur. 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 Fylla. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Villtur. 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 Brjálaður. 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 Vaxa. Vaxa. Brjóta. Brjóta. Refur. Refur. Slæmt. Slæmt. Olboa. Olboa. Hlátur. Hlátur. Fylla. Fylla. Fara framhjá. Fara framhjá. Villtur. Villtur. Brjálaður. Brjálaður. Gamall. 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 Sigur. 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 Þumalfingur. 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 Klára. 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 Veður. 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 Stóraðir. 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 Ein. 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 Mús. Mús.
Mus. Mus. Spyrja. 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 Kanína. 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 Gamall. Gamall. Sigur. Sigur. Þumalfingur. Þumalfingur. Klára. Klára. Veður. Veður. Stóraðir. Stóraðir. Ein. Ein. Mús. Mús. Spyrja. Spyrja. Kanína. Kanína. Elskan. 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 Setja. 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 Fótbolta. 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 Kaupa. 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 Kýr. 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 Svartur. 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 Köttur. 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 Skál. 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 Gleði. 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 Íþróttir. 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 Elskan. Elskan. Setja. Setja. Fótbolta.
Fótbolta. Kaupa. Kaupa. Kýr. Kýr. Svartur. Svartur. Köttur. Köttur. Skál. Skál. Gleði. Gleði. Íþróttir. Íþróttir. Geitur. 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 Reiðhjól. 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 Sofa. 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 Para. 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 Kennslustofunni. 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 Lögreglumaður. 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 Mynd. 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 Pipar. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Stemma. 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 Geitur. Geitur. Reiðhjól. Reiðhjól. Sofa. Sofa. Bara. Bara. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Mynd. Mynd. Pipar. Pipar. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Stemma. Stemma.
Baka. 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 Saman. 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 Vinnur. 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 Fluga. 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 Perra. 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 Hlaupa. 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 Ert. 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 Frente. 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 Örlög. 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 Eldhús. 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 Baka. Baka. Saman. Saman. Vinnur. Vinnur. Fluga. Fluga. Perra. Perra. Hlaupa. Hlaupa. Ert. Ert. Frændi. Frændi. Örlög. Örlög. Eldhús. Eldhús. Reykur. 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 Flytja. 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 Mjög. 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 Munni. Munni. Munni.
Munni. Borða. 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 Pils. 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 Rakvél. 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 Höfðingja. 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 Höfrungur. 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 Hníf. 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 Reykur. Reykur. Flytja. Flytja. Mjög. Mjög. Munni. Munni. Borða. Borða. Pils. Pils. Rakvél. Rakvél. Höfðingja. Höfðingja. Höfrungur. Höfrungur. Hníf. Hníf.